Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio Kapitulo 3, versikulo 11 ken 12. Anak ko, saan mo alaisan ti panang disiplina ni Yahweh, ken saan mo aguraan ti parang tubngar na. Ta disiplinaan ni Yahweh dagiti ay ayatan na, akas iti panang disiplina ti maysa nga ama iti anak na, ama kaayayo ken kuana. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Lakay, anya nga tano ilako mo ti tricycle mo. Ay, apay kumamot nga ilakok nga ibakay. Kasapulang moten ati aginan at tatandanikan ag senyor. Ay saan? Kitno day ta tricycle ti pangkit kita iti panagtrabaho iti abroad iday. Ala, tangay di mo kayat nga ilako. Mangsapulaklaangan iti mangsublat nga agpasada. Amokon, ni Jano. Mala, padasek tuman ti mapan iti ayanda. Damagag, no kaya't nang ipasada ti tricycle. Rina! Janaw! Umayak man! Oh, tatang, da kayo mat. Umunag kayo Tagkape kayo pa Magyaman anak ko. Ay, ada ni Janaw? Tatang, ada. Mabit lang ang tayabak. Adda nga min ijelikodan ti balay, agmulmula kadagiti agduduma anateng. Malaman, dadamagakan ko iso ti gagara. Anya ka diti may pahay ko, tatang. Ay, mayak, tay pasublat ko kumakan ka di tricycle. Kasaan mo't ngamin nakayat ni nanang yung agpasada akaw. Ha? Ay, sige tatang. Kaya't ko di agpasada. Nadamday jay at tricycle Taday ti pakalaglag ipak iti panagtrabaho iti abroad. Uwan tatang, di kagtanag. Hasta timbagak ka ni Janaw. Kunak nga nadan na ti tricycle ta pakalaglag ipak iti manu atawan na panagtrabaho iti abroad. Ay, kat nasaya at manyarap mo kasta. Kat kasano nga rod ti panangtad na iti boundary. Ay, pagsaritaan minto Barang inton mangrugen nga agpasada, sumardeng to umatan iti kinalastaw kan kinamamartek na. Ay, sapay ko ba? Taday, narigatan. Amangan no makasapol iti naluklukaw ng isaw. Ay, pag-abigat mo, Juanitaw. Ne, da kayo magayam, tata. Adamat kadwayo. Ay, iso ti manugang kaw, ni Janaw. Isaw ti sumukat kanyak amang ipasada iti tricycle kaw. Ken iso ti sumukat kanyak kas presidente yaw iti tuda. Kasta ka di, tata. Uwan baro. Naurnos tulat ta ti panagkakadwayaw. Ket sapay la kumatawan to ti agaapa, Uwan, tata. Uray no saanan nada kayo ti presidente iti tuda. Say-sayaatan milatta ti panagkakadwami. Tatang, nagyaman ta intalak yu kanyak ti tricycle yaw. Ket kasano nga gayam ti boundary. Uray mangtag kalatan iti 200. Mawatak may tagpapa-eskwela kayo nga rod kani bakit mau. Ay ket una tatang. Sabay dumakdakkel ti gastos mi ti panagadalda. Agpaiso ama istradya anak yaw. Nembasit mati sweldo na. Talaga kasta. Ang minton maka-eskwela mo dagiti apo ko may. Makalungaw kayon tumitlaang kani Marina. Jano, itatasikan tinang sublat iti tricycle ni tatang. Pangaasim tagbalbalyo ka kumamutan. Ay na, wan ka di. Pangaasim tadi mo kuman ipakat ti kinalastog kan kinamammartek mo. Agpaiso nga da trabaho ngam kurang latta kada tayo. Wan ka di. Danag mo na ya. Nagbalbali waktu lata. Di kanto kuman agaramid iti pakaibabainan, tanarigatan.
No saanan nga itulok ni tatang asika ti mangipasada iti tricycle na. Bistray, sa dino ti ayan mo. Ak dito'y likod ti balay. Mulmula ak iti bukbukal. Sige, ina ko naglakaw. Makamukan dito'y balay. Ang mga numarabyan na nga gawin. Mabitlag. Apay mapankan. Agpay tulod ka kumakan ni Jano. Saanan? Agpay tulod ka kiding. No nabibit ang makadanon ko iti papanam. Ay, Jano, ay di mo pardasan. Ha? Ay, ang mga numadisgrasya ta. Anya kayo lagi din na yan, nanay. Nervyosa kayo launay. Tapno mabibita makadanon iti tsindaan. Ay, isardeng mo ito tricycle ta bumaba at laangan. Ha? Sige man langan. Ibumbuntog kunti ang pataray. Ay, Nabuntugan na. Kaslatan makipamumpawn. jak kayatan ti aglugan de kay tricycle mo. Agnervyosa. Gumatangak man, nana. Ay, Ne, apay akas lang nervyos kayo, nana. kasanumat nga minaya barok. Nagpartak nga agpataray ni Jano iti tricycle na. Ay, kasta ti aramid na, no adda pasahero na. Kinapuno na. Ado ti agrekreklamo a pasahero. Gapo iti panagmanmaneho na. Ay, kasta ka day barok. Ayun, anya itayin tay gatgatanga. Gumatangak man iti parya, kan saluyot. Ay, mabit lang barok. At itid ko ti gatgatanga. Agyaman na, nana. Lakay. Nay, kada ka matain. Ay, masurunak launay ka ni Jano. Apay masurun ka. Nagasam, nakaparpartak ti panagmaneho na iti tricycle. Ay napatayon na kiti nervis day jay amanugang mau. Ay, unay matain. Ang bayat ta bagbaga aktaw. Ay rumbang laang. Tado ka no ti pasaheros nga agrekreklamaw. Gapo iti panagmaneho na iti tricycle la nakaparpartak. Darasam manong, tani, rabin. Apay, mabutang ka diti al-alyading. Saan mata? Rabin ngaminan. Iso adarasan ta. Alang arod. Darasam timag na. Naimbag arabi iyo. Lola, lolo, ada kami. Agmano kami, lolo, lola. Kasyan na kay ti Diyos, apaw. Imbag mata nakaumay kayo dito'y balay, apok. Win lola, tamailiw kami mat kada kayo. Dito'y kayo amaturaw? Win lolo. Ay katuan apok. Sige, isagana kunti makan tamangan tayo. Naimbag abigat mo, Janaw. Kasama tatang, agudong kayo. Wen man, tayo na gumatang iti abunaw para kadagiti mulak. Alang arod, lumugang kayo, tamapan tayo ni Jay Ilay. Kumpat kayo ha. Ay, sos. Ay, Janaw, di mo unay partakan tiyag pataray. Ay, isardeng mo ti tricycle, tagluganak iti sa balay. Na, Agpaisugayam tay damag, nagpartak ka nga agpatpataray. Na, apay kay. O sige, no di na kayo pagluganan. Biro kayo nga iti sa balay at tricycle. Ay, una yan. Hello, Mami Stephanie. Nakaawag ka man, di amukit nakalive ka. Wen, ma'am, ang ni Jano nga asawam, na disgrasya. Anya? Wen, adda ita ija ospital ni Jano. Ha? Sa dino nga ospital, ma'am, tama pa nakadagos.
Tatang, nanang, kumusta ni Jano? Ay, maputad ka no ti may saasakan na. Nakaro ka no ti panakadangran na. Kasi mati asawa. Eh, No kumadimngag iti pamagbaga. Saan kumakas to'y tinagbanagan na? Masya nakiti asawa. Ay, una yun, tinapasamak ken Juana. Apay nga Jack may garaw ti may sasakak. Pinuted talakay. Ah, Nakaro ka nung amin ti panakadangran na. sana po naputan ti may sasakak. Magkalma ka lang, Barok. Ang mga noon niya, ti mapasamak ken ka. Apay nga napay naputan ti sakak. Maladi kag danag. Ay, adda kamla dito, ya mga dingay, ken mang tulong ken ka, Barok. Pudno day talakay. No pa'y nagbidot ka. Saan da ka baybayan? Nangruna kanyak nga asawa mo. Isu nga awan tinas ka na pagdanagan kan paglitayang. Danggam ti pamagbagakan ka, dagiti nataangan. Tanodakas ti napasamakan ka, agbabawi ka man ngam naladawan ti amin. Papagayam, ditaan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ivy May ni Canor, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay parang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 18, versikulo 14. Tipigsa ti pakinakam ti tao nga agbyag, isot mang pakirad kan kuana no masakit. Ngam no mapukaw daytoy, mapukaw matan ti kakaisuna anamnama. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Friend, gumatang kan iti pagpapintas alakok. Kakaisuna ang nakadanunak dito'y balayo. Ay na, pasensyakan. Ngam agur-urnungak iti aramatak nga agpa-opera. Anya? Apay, ada sakit mo? Adamin bukol ti breast ko. Ay sus, nasakit ka din day na? Tamasapol ang maoperan? Wan nga rod. Kat ko na ti doktor, adakkel ka nun ti bukol. Iso ang masapol ang maikat. Kasta ka di? Ay na, nagrigat ti kakasta ang sakit. Wan nga rod, friend. Ngam masapol ang natibkerak amang sarangat iti day ti aparikot ko. Para iti anak ko. Ay friend, day ta ti rumbang. Kirad ti pakinakam. Nanang, saan ka di mabalin maala iti agas day ta sakit mo? Tapno saan kayo kuman maopera? Ay na, saan anak ko? May mayat ka no maikat ti bukol. Di yun tumot ngamin sinigod. Day tangarod ti kamalik anak. Binaybay ak. Idi sabalin ti mariknak. Dakkel gaya man ti bukol. Kasano nga rod itan, nanang? Rumbang lang asaan ta maawanan itinamnama anak. Sapay kuma, tagimbag ka. Masapul abuyugan ta iti kararag. Nanang, awan ti imposible. Nulakat pagayatan ti apo. Nakaumay kamot balasang ko. Adda ka di masapul mo. Umayak ko maumutang iti kwartayo, anti. Amangan ngamin no agkurang ti urnong ko. Anya ka di tigatangam, tako na mga agkurang ti urnong mo. Awan tigatangak, anti. Aramatat ko maiji ospital. Asino ti na ospital?
Imbaga ngamin ti doktor, masapol ka no maoperaak, anti. Ay, maopera. Anya ka di ti sakit mo? Ada bukol iti breast ko, anti. Anya? Masapol ka no maikat ko na ti doktor. Ay, katuan Mala, ibagak ka ni uncle mo no sumangpaut balasang ko. Barang adama ituulong mikan ka akwarta. Adda ka din na utang mo, nanang. Nila ang anti tinadanon ko iti balayda. Ibaga na kanupay ka ni uncle inton sumangpet. Amangan no saan nakaapaw-tangan ni Lolo. Imot ni Lolo. Barang no kayat naaanak ko. Tasalon at mo tinakataya ditoy. Malagip ko ngamin. Idi umut-utang ka iti osarak para iti panagturpos ko iti elementarya. Hindi na kainikkan. Barang no kayat na itanti agpautang. Amangan no ibaga na asaan ta makabayad. Padasan tala ang anak ko. No agpautang, di nasayaat. Ngam no saan? Aramida kon ti ultimo remedyo, anak. Ha? Anya ngay dayta? Maamuam to. Urayan tapay ti desisyon ni Uncle. Auntie, mayat ka din ni Uncle nga agpautang? Ay, ladingitak balasan ko. Sa bali, ti panagpampanunot ni Uncle mo. Diyak maawatan no anya aklase ti panagrasrasul na. Ay, kasta ka di, Auntie. O sige nga rod, tainaklaangan mga remedyo iti sa bali. Aguray ka basid balasang ko. Itad ko kan katimay sa asingsing ko. Nabayag nga indulduulin ko. Ilakom ta isupay nga aramatam. Ha? Itad mo kanyak ko nam, Auntie? Wan balasang ko. Tulong ko kan ka. Saan nabali ta jak matus-usaran day singsing. Ilakom, makatulong kan ka dayta. Agyaman ak unay, Auntie. Uray siya. Ilakok mat jamay sa nga ikaw ko. Tapno saan nga agkurang ti usarat iti ospital. Nasaya at no kasta, Andrea. Mrs. Sakbay ang maoperaan ka. Agdalan ka pa iti laboratory test. Uwan, doktor. Nakasagana ak para iti anyaman ang maaramid. Madlaw ko, kat napigsa ti pakinakam mo. Kasta ti mayat, Mrs. Saan ka amabutan? Uno ag nervyos. Agtalagak iti kabailan nyo, doktor. Kan ti kaasi ti Diyos. Wen, Mrs. Kasta ti mayat. Napigsa ti pakinakam. Kan panagtalag iti Diyos. Kaya't ko ngamin ti agimbag para iti anak ko, doktor. Kaasi mat ti anak ko ang mapanawan no kas pangarigan. Awan gaya, Mrs. Awan ka di asawam? Nasapa ka na balo, doktor. Kasta gayam. Ang Mrs. Amin napasamak. Italak tayo latak ni Apo. Ti Apo ti dakkel ataklin ko, doktor. Mapanak man mat iti ospital na sarong karak man ni Andrea. Anya ko mati maitulong mo, ijay. Apay, doktor ka. Saan lang doktor ti kasapulan ti may sa pasyente. Masapul na mat ti mang bisita ken kuana. Tapno saan mat makarik na iti liday. Sika pay asali, ijay. Amom lagay no kayat na ti kaadam, ijay. Apay ko maasaan. Masakit ti sarong karak. Saan nakagaramid iti maday? Sayang la ti oras mo. Saan asayang ti oras no ipaay iti pada a tao? Madi iti napaidam. Tapaidaman da kan tumat. Ay, awan la kasapula ka dagita tao. Imbag pa'y siyak. Tasyak ti kasapulan da. Amumot gaya makasapulan da ka. Na. Apay nga ipaidam mo da ita daw-dawaten da kan ka. Amok nga raod, ngawan pagbayad da. Ne, si kamot ti masabat ko, John. Papanam? Hinak gumatang iti ipagpagatang da nga agas. Kaano ang maoperaan ni nanang mo? Inton bigat ka no, nana. Di ka kumaagliday, balong. Madanaganak ngamin, nana. Kasano no saan latang agimbag ni nanang ko. Di ka kumagpanunot iti kasta. Ad-adda-adakis ti mapasamak no saan ang maikat ti bukol.
Sapay ko mga rod, tagbaligid ah. Wan, day tati ikararag tayo. Kahit nadanay tulong mawit ipapan mo di ospital. Kinumustak lahang muta, tanalpasan ti pan nakaopera na. Ay, nalpas nga rodan nga inoperada Tanda mo sakit na nga raw. Wen nga rod, kasi mat. Ay, agyaban ka. Tasaan asi ka tinaadaan iti sakit akas jay. Abugak iti sakit no masidagdakan niya. Agkintayag ka kuma iti pa naglablabos mo. Tapay. Aglagsakak di ata nagasatak ataaw. No nagasat ka ako naam. Di mo ka di maituray ti agparanaw. Na, apay, nagswerte mo dagitan at tao ay taparanodak idan. May mayat ti tumulong, ngam ti matultulungan. Makatultulong iti tao nga may papay na kanya. Aha? Ay, unay kalakit din ay alakay. Siyak pa'y ti madanagan iti kasta pa nagsarsaritam. Kumusta ka, Mrs.? Kalpasan ti operasyon mo. Mayat matan, doktor. Nasayaat matan ti riknak. Nasayat mo kasta. Naimbaglangan. Tanabaligi ti operasyon. Agyamanak, doktor. Amok, nakatulong ti kinapigsa ti pakinakam mo. Kahit makatulong dayta, iti imbag mo. Katagyaman akmat, doktor. Tanabaligi ti operasyon ko. Un, Mrs. Naikatan ti bukol. Kahit namnama amayatan ti pagbanagan na. Agyaman akmanan, doktor. Katungpalak amin abilin nyo kanya. Tapno darasak nga umimbag. Kumusta kan, balasang ka? Mayat matan, auntie. Nabaligi ti operasyon. Agyaman tayo iti apo. Tanalasatam ti operasyon. Napigsa ngamin ti pakinakam ko, auntie. Kasapulan nak ngamin ti anak ko. Ay, pudno day ta ko nam. Sapay agmay-may sa lakot nga rod nga anak. Day ta nga rod ti ingkarkararag ko, auntie. Ubing pay unay ti anak ko. Nukas pangarigan ta nagbalin a kanseros ti bukol nga inikat na kanya. Awan ka din ti mariknam nga ut-ut. Awan mo tan, auntie. Kuna ti doktor nga agsubliak inton umay abulan. Ta-check upan nakto kanumanan. Kasta ka di. Sige nga rod. Inton mapan ka, kuyugan kan tao. Nagkapo ka man nga tan, ijayan ti kaan nakamamasakit. Makaakar siguro ti sakit na dinakaran kan. Amom ka di aga po iti kinasingpet ken namnaman na. Kat awanan ti marikrik na anasakit. Kasta pa'y itaataad da agas. Minton nagangay. Agsubli mo laang. Ay, saan kumamot Kaasi mo ti anak na amapanawan na no kas bilang. Ay, nauray ka sa no ti panangaasem no kadeng naan. Apay ada maramidan. Ay, aguray ka man, Doro. Apay ka di akas na ti panagsarsaritam. Anya nga ta no si kamo ti agsakit. No siyak ti agsakit. Apay ka asyanak dagita ibagbagam anak kakaasem. Nanang, anya ti ko na ti doktor. Mayat ti resulta ti panang-eksamin na kanyak anak ko. Awanan ti pagdanagan ta. Basta surutag amin abilin na. Kasta ka di, nanang. Ay na, agyaman nak. Wan anak, saan siguro nga ipalubos ti Diyos nga agmay-may saka. Nasaya ti apo kadata, nanang. Tadi na ta pinagsina. Wan anak ko, iso akanayon ta apagtalkan kan pangnamnamaan ti Diyos. Italagta ti amin kan kuana. Kumustan, Andrea? Kaslaawanan parikot iti salunat mo Wen Mila, indaw-dawat ko asapay ko matagtultuloy ti salunat ko. Kan sapay ko takanayon anapig sa ti pakinakam ko. Wen makatulong kada tayo tipig sa ti pakinakam. Wen, kan nalabit asaan ko pa'y agasa ti sumina iti day ti abiyag, Mila. Nalabit ako na ti Diyos, nga agbiagak pa'y iti naunday para iti anak ko. Kantap na makapagserbi at matkankwana. Husto ka, friend. Iso nga ita, ad-adan nga agarami dak iti nasayaat. Para iti pakaidaydayawan ti Diyos.
Husto ka ha. Agaramid tayo iti pakaidaydayawan ti Diyos. Taday ta ti pakaragsakan na. Nakasangpetan dito'y balay. Pagyamanan ta iti Diyos, ta saan agrabe ti sakit mo. Trangkaso la dayta. Ay, kunaklakit din no grabe ti sakit ko. Surutam ti bilin ti doktor kan ka. Huwag bakit. Agyaman tayo pandak iti doktor. Lagi pa man ti imbagbagam ide. Ano umay ti sakit kan ka. Kat abugam ida. Anya ngay ita. Naabog mo ka di ti sakit. Ay, naglaing ka sumao. Ngam anya ngay ti langam ita. Agkakapsot ka. Aday niyag ko apres ko aprutas, Uncle Doro. Makapasaya at iti salunat. Sinarungkaran na, Andrea. Nga uray, saan kay day pinautangan iti kwarta. Anayon ti pagpaoperan. Uwan, Uncle. Saan nasakit tinakam mo kanyak? Saan, Uncle? Agyaman na ano kasta. Katmangan kayo iti inyag ko aprutas, Uncle. Makatulong day takada kayo. Manipod ita, kanayunan nyo ti mangan iti prutas. Katliklikan nyo dagiti rumbang adiyo kanan. Iti kasta, mailiklik kayo iti sakit. Kasta ti araramidak, Uncle. Andrea. Agpapigsa kayo, Uncle. Kunaklakit din no matayak. Kas iti kunan ni Antay. Naskay napapigsa at ti pakinakam kaw. Tapno agbalinak anakirad. Kastamot ti inaramid ko idi, Uncle. Pigsa ti pakinakam ti kasapulan. Ay, agyaman iti isasarungkar mo kanyak, Andrea. Awan anyaman na, Uncle. Agpaimbag kayo. Pigsa ti pakinakam ti kasapulan ken kararag iti Dios. Tadayta ti tumulong kada tayo iti anyaman a sumangbay a parikot iti biag tayo. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Isurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Colosas Kapitulo 3, versikulo 14. Kat kadagitoy amin, inayon nyo ti ayat ang mamagsinggalot anan-anay iti iso amin. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Awan manan di kwarta katangdan ko naglabananang. Inalaman nandiyo anak iyo. Kahit apay asyak ti pangibagaam. Nanang. Ken maysa, apay ko mga agreklamo ka, kat agtrab-trabaho mo jay anak ko. Saan laang asikat ti agtrab-trabaho? Agtrab-trabaho ngagpaiso ni Arman ijay farm ni Tata Victor. Ngamawan matititod na kanya kakwarta. Ay, imposible. Kay kunamkit day, gastadura ka. Iso akanayon kayo amaawanan iti kwarta. Bagbagaan niyo kumamot jay anak yun, nanang. Irresponsable a padre di pamilya. Mare Helen, anto iti utangam. Saan ka nga apuran ngagbayad? Bayadam tulatan, into nada kwartam. Agyaman ak pare Harold. Aday gatang kun iti bagas mi.
Anya matan ti kastoy abiyag mi nga agina. Sapay agis eskwela dagiti duwa nga anak ko. Sakit diyak kunay makatrabaho. Tadwa pay lang ti tawan ti buridak ko. Saan mat nga rod akayat ti katugangag ti agaw-awir. Tapno makatrabaho ako, ma. Ay, kaasi ka mat, mare. Naimbag pa'y ti asawang pare. Tasaan nga agparparikot. Ngamin nasingpat ka. Ngam siya. Agparikotak no kasano amapakan ko dagiti anak ko iti mamitlo iti may sangal daw. Takasano. No adamat gada. Takawan mat nila kay ko. Ala, bayaman, tapadasak to akasarita nila kay mo, mare. Barang saan nanto at tagidaksen, ti ibagak kankwana. Unay kakat ngaminan, Helen. Ibantay mo kit din ti bagim iti awan serbina nga asawam. Man. Kita ang manday talangam. Bakbakatanan ti langam. Gapu ta kanayon anak ko nastarupam. Gapu iti parikot mo kanila kay mo. Manang, amangan no adda amom amabalin ko apagkwartaan nga oray adda ak dito'y balay. Isungarod nga inmayak. Tatulungan na kadagiti inyawid ko at trabaho. Isuro ka iti aramidam. Tauray adda ka dito'y balayo. Makatagad ka latta. Agyaman ak manang. Agaramid iti decoration. Kasta ti aramidam. Mabayadan ka iti purpose. Iso alalay nga muan. Sige manang, isuro nak. Ta interesado ak. Ay, agyaman nak. Nakaturugan dagiti anak ko. Irugik mo tan ti trabaho nga ipapaaramid kanyak ni Manang Minda. Mayat da ito yan at trabaho. Makatagad ak nga uray adaak dito'y balay. Elaine! Elaine! Ninuhat mo ti Rita! Agdan ni Arman. Ay! Elaine! Una yan. Mangrugi man ang tawanan bain abarta. Ay, agyaman ak. Nakaturog matlaang ti Bartak nga asawak. Diyos ko, danggam ka di ti asog ko. Tarigagayak tinaragsak a pamilya. Nga oray nakurapay lang ang ti adda pa nagbiag mi. Basta naragsak kami kuma. Asaan kumamat abartak kan babaero ti asawak. Takawan nakpay iti kwarta. Diyos ko, danggam ka di ti asog ko. Ikam ka di ni Arman iti makuna nga ayat. Ikanak iti kwarta, Helen. Inak agsapol iti panggadak. Namin anon ang nagkidaw ka iti kwarta kanyak. Tagsapol ka iti panggadam. Ngam aging gaita, awan mat masapulam a panggadam. Takasano mo ngamin, nagpintas ti trabahom iti ayan ni Tata Victor. Ngam inikat da ka, gapu iti kinamamartet mo. Ikanak kadiwan no kayat mo ti makaraman iti tungpa. Nauma akon iti aramid mo, Arman. Iso anasaysaya at laangan no agsinata. Pumanaw kan dito'y balay. Anya? Papanawan nak dito'y mismo abalay ko? Pumanaw kan! Naragragsak ti biyag mi nga agiinan no awan ka. Sika ti pumanaw dito'y balay. Ado ti gastos ko dito'y ngam iti sika. Sige! Da kami ti pumanaw dito'y balay. Agsinatan! Sa dino ti papananyo nga agiina, Helen. Anya ti kayat asawon day tabag abitbit mo? Pumanaw kaming nga agiinan, nanang. Isina kun ti anak yo. Tawan mat serserbi na padre di pamilya. Nagturad kan nga agsaw iti kasta? Pudno ti imbagak, nanang. Sige, ingkamin. Hay! Saan ka akayat amanugang? Iso sige, pumanaw kayon. Total, saan nakamutlang nga ay ayatan ti anak ko? Anya? Saan nakaakailalaan ni Arman? Iso shoo! Panaw! Ay, kastamot ka na kayo. Anya ka diti maipaay ko, padre. Sumarsarong kar kami ka nagiti babalay.
Kat iti ilalabas mi ditoy, nakita da ka. Iso nga inasit ganda ka, kabsat. Anya ti ibagayo, padre. Umay mi kumustahan ti spiritual life yo, kabsat. At nakadimot lang nga adadal yo, iti panakimismis sayo. Ngayon niya aplikaryo, iti biyag yo. Uwan, padre. Ta makimismisa akmat. Uwan, kabsat. Ragsak iti kaunggan ti intay masagrap, no kasta ti aramidan tayo. Kang runaan na, maragsakan ti Dios kada tayo. Ket adapay ti bendisyon nga ipaay na kada tayo. Bendisyon? Wen, kabsat. Akatala, itultuloy mo ti dumngag iti mensahe ti Dios. Kan ituloy mo ay aplikar iti biyag mo. Iti kasta, maragsakan ti Dios ken ka. Ket bendisyonan na ka. Padre. Ket sapay lakuma taadda ayat ken ka. Nga iso, ti mamagsinggalot iti iso amin. Anya ngay dagita aramidam, anak ko. Agar-aramidak iti dekorasyon, nanang. Kunan ni manang minda, napintas ka no aramidak. Kat pulos ng awan na reject kadagiti inaramid ko. Ila ko da ka di dagita? Una nang. Dito'y Pilipinas, kan iti daduma pa'y apagilyan. Kastagayam. Naimbaglaangan taadda iti ang trabaho. Uray kaskasano, adda igatang ko iti kasapulan dagiti anak ko, nanang. Katuon Ay, takasano mat nga may irresponsable ti asawam. Sipod inmay kayo nga agiina dito'y balay, di na kay pa'y sinarungkaran ti asawam. Idawdawat ko iti Diyos nga agbalbaliw ko man ni Arman, nanang. Day tatias asog ko iti Diyos. Ay, anak ko. Amo kapat ganti Diyos ti asog mo kankwana. Nga agpapan iti inana, agbalbaliw kumamutan. Ngamin, konsentidor kan kaapa na amin akakaaruba na. Harold, saan ka day aman nakimisa ka? Ha? Nana. Apay ka di? Ay damagak man, noan niya dagiti pagayatan ti Diyos, amasapul nga i-apply iti biyag tayo. Data ka diti umay mo damagan, iso nga imay ka, nana. Wen, amom ka day dagiti pagayatan ti Diyos. Iti day taasalod sudyo, nana. Kasla diyo pa'y nastrak ti simbaan, sipod ubing kayo. Ha? Kastoy, nana. Ayatem ti padam a tao. Di ka manarsarita iti biyag ti karubam. Ipatag mo ti manugang mo. Bagbagaam ti anak mo, tamamartek. Kat di ka makiap-apa iti karubam. Ha? Kan kang runaan na, ingka makimisa iti Domingo. Tapno makasursuro kayo pa'y iti nasaya at abambanag, nga i-apply yo iti biyagyo. Harold. Numaaramid yu dagita, nana. Naragsakan ti kaunggan nyo. Kan maragsakan ti Diyos kada kayo. Iti ababa asarita, nasken nga adda ayat iti puso yu. Adto yan ti bayad ti inutang ko kan ka, pare Harold. Agyaman ak iti Diyos, tanakaurnungak iti pagbayad ko. Ay na, saan kumatkat at singsingiran? Ha? Wan, tulong kun kan ka. Igatang mo kit di, iti para kadag iti anak mo. Nang runa, kat di na ka matulungan ti asawam. Sigurado ka adi mo awatan, pare? Sangaribo da ito yan. Wan kun akmat. Saan abale? Tagsusweldo akmat. Isong addalat ta pagtaudan ti kwartami. Inukas na. Agyaman ak narod unay, pare. Awan anyaman na, mare. Pare Arman,
Nasaya ata nakita ka dito'y paraangan nyo. Kan nasaya at tasaan ka anabartek. Apay pare, anya ti bagam? Pare, saan mo ka di akailiw ti pamilyam? Ha? Bayam ida. Pimanaw da. Agsubli da, anong kayat da? Awan ka di ayat di tapusom, pare. Saan ka di atalagaan napatag ti pamilyam ken ka? Apay ka di apakibibiyangam ti biyag ko, ah. Sipud baruta, aggayam tan, pare. Nasingad ta iti tunggal maysa. Amin aparikot ko idi. Sikati tumultulong kanyak. Ket kasta akmat kan ka. Anya ka di atalaga ti gagaram? O may kalaang palagipan, pare. Anaragragsak ti biyag mo, no ipatag mo ti pamilyam. Binalbaliwan na kan anamay pinsan ti arak, pare. Anya? Aginumak maete. Ngam saan akas kan ka, nga aginggat malipata mon ti lubong mo. Agbabae ka pa'y. Amom pare, malas day tayo tibiyag. Ha? Pare, agbalbaliw kan para iti pamilyam. Likli ka mon ti uminom iti arak. Tadadaelen na laeng ti salon at mo. Imayak dito'y simbaan, padre. Ket pagyamanak tanaranaan kayo. Anya ti may paay ko, kabsat. Siyak, jay nakasari tayo idi, padre. Inasit gandak ide, jay paraangan may. Wen, malagip kan, kabsat. Ket, kumusta kayon? Ay, nasaya at padre. Umayak la makisarsarita ka na kayo. Maipapan kan ayat. Nasayat no kasta, kabsat. Ay, amoyo ka de, padre. Saan ako na makiap-apa ka nagiti kakaarubak. Ngamen, nagbalbaliw ako. Nasayat no kasta, kabsat. Ala, ituloy mo laeng. Tatinapod no apa nagbalbaliw, pasaya atin na tibiyag. Wen, padre. Ituloy mo ti agarami di tinasayaat, tapno bindisyonan na ka ti Diyos. Ti ayat kuma ti agari kan ka, kabsat. Wen, padre. Arman, nangan ka ka din. Saan pa'y nanang? Awan mo't ngamin agluto iti kanak. Tapi nanawan takmat ti pamilyak. Anak, anya nga ta nusukunem ti pamilyam. Ket baliwan nyo ti mangruge. Husto mat tinakunan ni padre. No adda ayat iti kaunggan, natalina ay mat ti pagtaengan. Ha? Anak, anya nga ta no agsapul kan iti natalged apang gedam. Iti kasta, saan mo't nakakaase ti asawam? Hanggang bilibak kan kwa na. Tauray saan mo atulungan. Ngam nagagatlat ta. Nanang? Alan, anak ko. Agsapul ka iti panggadam. Tapno saan na agbisin ti pamilyam. Kaasimat, dagiti anak yaw. Ato iti bayad tinalpas mo a dekorasyon, Helen. Ay na, agyaman manang. Addamanen igatang ko iti masapsapul mi. Katuan Mayat day to at trabaho manang. Ngamin, addaak lang dito balay. Ado ti malpas ko. Wan, ala, bayam. Takaaduwak to ti mangyag iti aramidem. Agyaman manang. No kumataawan aw-awer mo, agtrabaho ka kumamot iti pagtrab-trabahwak. Namanya ngay nga rod. Sana bali manang. Umdas matket diti matmat gada nga uray addaak dito'y balay. Ala, ano sam nga rod ading ko. Ay, sa anak pa mapanagla ko itatagi na naak diet. Nanang, mapanak biit ijay balay mi. Tainak alaan dagiti daddo maakawas dagiti ubing. Agsubli akmat la adagos. Pakibantayo pa ilaang ni baby Uwan, anak ko. Sa bagay, nasingpot day ta anak mo. Kan saan nga alikutag, iso asa anak mabannog amang bantay kan kwana. Wananang, sige nga rod, rumuwarak biit.
Adda kagayam, Helen. Wan, umay ko alaan dagiti daddo maakawas dagiti ubing. Mabalin ka di nga agsubli kayon dito balay. Bakit? Addan panggadak. Insaraknak ni Pare Harold iti kumpanya nga ayan na. Kasta ka di? Ni, nagsaya atan niya. Driver ak idjay. Kwa? Agsubli kayon dito balay. Bakit? Ikarik. Agbalbaliw akon. Ikarik matayin nga agbalin anatalina iti pagtaangan tayo. Arman. Wen bakit? Nagbalbaliw akon. Isong ikan na kumapa iti gundaway amang ipanaknak iti panagbalbaliw ko. Agyamanak iti Diyos. Tanagbalbaliw kan, Arman. Agyamanak mat iti Diyos. Tainik kanak iti ayat iti kaunggak. Gapo iti dayta. Nakaamirisak ket nagbalbaliwak. Ti ayat, ti kangrunaan iti amin. No adda ayat, iti agasawa, natalina ay mat ti pamilya. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.